Em todas essas palavras, o ED é pronunciado apenas como D. I played. I played. I grabbed. I grabbed. I agreed. I agreed. I called. I called. I loved. I loved. I remembered. I remembered. I believed. I believed. I opened. I opened. I closed. I closed. Quer aprender mais e ficar fluente em apenas um ano? Aperta no botão aqui e me segue.